Kedamtang Vosik niphai phli arni Hill State Democratic Front thihek pen HSDF amaiphu aboha along krungchingsai amei mate executive meeting amei ingni ponsi kevangji Chiti niphai nerkep arni HSDF arat chari kechengsi Foundation Day ketalonji aphan Vosik niphai kre-isi arni kangdang amei mate joint extended kangni ponji aphan kacheparai pon. Kedamtang MLA kilik ahut BJP along vote damdedet nangpo pu pen MLA kilik along HSDF pen chepatedunlo. Sitame nelitum ke haidut un-e puke chini pame sitame nelitum akemang mate HSDF akemang kepachunji aphan ke Mission 2027 mate 2027 MAC kilik henlo. Laso aphrang HSDF Foundation nangleroklo, lasi constituency tin ta ali ralon pen ketalondunji aphan kachesik kachedangji aphan non kevangji Vosik niphai kre-isi arni kangdang amei ingni ponpo. Kechengsi HSDF Foundation Day Chiti niphai nerkep arni thedung ketalonji aphan chesik ponbomlo lapen labangso ketalonji aphan non kevangji Vosik niphai kre-isi arni kangdang amei kangni ponji along constituency 26 penta nangkachetongdun-etji aphan pherangke amei along pen phaponlo. Halabangso arni constituency isi pen bang ko-ansi nangkachetongdunji ma lahai tame cherai ponji anparta alohi sarpo bang pho throk kachopha ponji ta do pusi pherangke amei along ningjepo. Lapen non hetjong Assam Assembly along MLA mate CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon Karbi Anglong arat akar-i Article 244A alamthe kejaidun ke non kevangji MAC kilik kachepahaiji aphan chot ahokpet ahemprek kehang mate kar-i pulote ningkan krepho nangne lapen BJP atum ta nangkepivekji pulote ningkan krepho an nangne. Nonke BJP atum manifesto along amat ta hemprek kipiji pu alam ave lasi rat atum manghudu nangne pusi HSDF amaiphu Rajen Timung pen pherangke athengno ningjepo. Ilitum a CEM mate kehaipon Rongkhang pen MLA Tuliram Ronghang kehai alangli assembly along jaidunsi rat atum penang aning aronglo. Seta lake just MAC election kachepahai-iji abidi aphan chot pu asonsi itum thekponlo. Ahokpet ahemprek jongsi akar-i binong pulote ningkan krepho ajat nangne. Hilson Rongphar reports, Karbi Anglong Live.